Hi, nyob zoo, ntawm no kuv yog Maly Thoj na. Hnub no kuv yuav los mus nyeem tsab ntawv uas yog tshaj tawm los ntawm Yeej Sam Lauj Yaj tshooj YouTube. Yog li ntawd peb sawv daws los mus nyeem ua ke saib yog nws sau txog dab tsi na los. Tshaj tawm kev sib tw hu nkauj saum YouTube. Hnub tim 25 lub 1 hlis ntuj xyoo 2021 mus txog rau hnub tim 25 lub 3 hlis ntuj xyoo 2021. Nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws. Ntawm no kuv yog Yeej Sam Lauj Yaj. Zoo siab tus tij laug Nyiaj Pov Xyooj yuav sponsor rau kuv qhib kev sib tw hu nkauj nyob rau zaum no. Yog li kuv yuav muab peb zaj nkauj los rau cov phooj ywg sawv daws, nej sib tw hu seb leej twg yuav yog tus hu tau zoo tshaj. Txoj kev sib tw hu nkauj nyob rau zaum no kuj yog coj txoj kev lom zem los rau ib tsoom phooj ywg sawv daws kom muaj kev zoo siab tos txais tsiab peb caug xyoo tshiab nyob rau xyoo 2021 no. Thiab txhawm rau kuv txoj kev uas kuv xav pab txhawb nqa peb cov tub ntxhais uas nyiam nyiam hu nkauj mus rau nej thiab kuv peb txoj kev ntshaw, txoj kev nyiam, txoj kev npau suav peb lub hom phiaj mus rau yav tom ntej. Qhov thib ib ntawm txoj kev sib tw hu nkauj. Txhua tus neeg nyob rau txhua lub teb chaws, tub tsis hais tub los yog ntxhais, poj niam los yog txiv neej, tsis cais hnub nyoog li, muaj tsawg xyoo los tau tsuas yog koj nyiam sib tw xwb. Qhov thib ob ntawm kev sib tw hu nkauj, muab peb zaj nkauj rau nej xaiv seb nej nyiam hu zaj twg los tau. Zaj thib ib muaj lub npe hais tias Hais zoo li kuv zoo li koj. Zaj thib ob muaj lub npe hais tias Qeeb Hmoob. Zaj thib peb muaj lub npe hais tias Tuav tsis tau caij nyoog cia. Uas twb muab txoj suab nkauj thiab karaoke tso rau hauv kuv tshooj YouTube lawm, nej yuav tsum kaw suab thiab thaij movie kom zoo zoo, tso cai hu ib leeg los yog peb plaub leeg hu ua ke, thiab tso cai txiv neej seev cev los yog dancer. Peb sij hawm sib tw, pib txais nej cov video sib tw hnub tim 25 lub 1 hlis ntuj xyoo 2021 mus txog rau hnub tim 25 lub 2 hlis ntuj xyoo 2021. Leej twg zaj xa tuaj ua ntej ces peb tso ua ntej. Xa kiag hnub no tso mus txog rau hnub tim 25 lub 3 hlis ntuj xyoo 2021. Hais txog txoj kev muaj yeej, txhawm rau qhov kom muaj kev ncaj ncees, peb tsuas xam raws li cov video saib xwb. Yog hais tias leej twg li tau video ntau dua ces tus ntawd yog tus yeej. Muaj ob tug los yog ob zaj muaj yeej xwb. Thib ib tau yog 250 dollar, thib ob tau yog 150 dollar, tus thib peb tau yog 80 dollar. Nej cov video peb yuav muab tso rau tshooj YouTube Kuv Yog Hmoob TV. Peb zoo siab txais tos nej txhua tus tuaj koom kev sib tw hu nkauj nyob rau zaum no. Nej xav li cas xwb, nej puas xom cai nrog lawv sib tw hu nkauj thiab? Ua kom zoo zoo na, koj thiaj li tau yog ib tug ntxhais hu nkauj nyob saum YouTube. Thaum koj tau 250 dollar lawm, koj yuav dhau mus yog ib tug tub hu nkauj los yog tias